Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District along kemesen lo kecharli anat kangthurponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akemang padosi pini Paipai niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department EM Richard Tokbi pen chepahemphuponsi Awareness Campaign for Quality Education ajaimek Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Bangso ajaimek akimi Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Building Conference Hall along adap porphai 10 apor malom pen pangchengponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council Education Department EM Richard Tokbi pensi mei chepahemphuponsi mei pangchengponlo. Bangso aphi mei kepha alamthe Education Department Secretary Nirmala Phangchopi pen than pachinipon. Bangso lo kecharli anat kacheroktok ajaimek kangpupon amei along kachetongdun hamphang asong kedo-an jasemet KSA, KSU, KSYC, DSU, UKYA, AASU, BSU lapen penang an hamphang asong klembangphu klembangphi atum methang methang kachepachini apor enpon. Laso aphi labangso amei aputhak chethan chimum apor sitame enponthu. Non kevangji ningkan kethom angbong Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District pen mesen lo kecharli anatthu Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong kedo-an atum chelang rapetsi lo kecharli anatthu kangthurpon pen mesen anong nam kevan thekji aphan akemang padopon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Awareness Campaign for Quality Education ajaimek Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC lapen Karbi Anglong arlo kedo hamphang asong lapen lo kecharli asong kedo-an atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon. কাৰ্যসূচী আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙত বেলেগ বেলেগ ষ্টেট, বেলেগ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্ট নিচিনা ইয়াতে কোৱালিটি এডুকেশ্যন যাতে হয়, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council education ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি লঞ্চ কৰিছোঁ। ইয়াতে উইদিন 5 ইয়াৰ্ছত কাৰ্বি আংলঙৰ যাতে ৰিজাল্ট অসমৰ ভিতৰত যাতে টপ পজিশ্যন যাতে আহে, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু সকলো অৰ্গেনাইজেশ্যনছ, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি অৰ্গেনাইজেশ্যনছ ইয়াত আছে, সকলো অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ মাতি আজি আমি ডিছকাছ কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ অপিনিয়নো লৈছোঁ আৰু ছাজেশ্যনো লৈছোঁ। তেওঁলোকৰ পৰা আমি collective opinion suggestion লোৱাৰ পিছত আমি within a week education department আৰু অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ প্ৰত্যেক ব্লক গৈ টিচাৰ্ছ আৰু SMC, school managing কমিটিবিলাকৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যনৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিব। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, গোটেইখিনি ব্লক যিমানখিনি আছে, 11 ব্লকছ কাৰ্বি আংলঙত, সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকৰ লগত লৈ তেওঁলোকে টুৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিব। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যাতে ভাল ৰিজাল্ট যাতে যিকোনো স্কুল, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি স্কুল আছে, যিকোনো স্কুলবিলাকৰ ভাল ৰিজাল্ট আহে, তাৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা। News report, Karbi Anglong Live.